hãy bọn chăng chăng á ắt thạc thà đầy cá sầm đầy chăng nâng hơi đại khi ông này dễ thà ác cha buộc lại chăng nôm chừng rai nơi không xa xa căn đặc lặng phứ mà nô đại chỉ mới cha đã thấy nó cứ nôm ở chừng rai thôi vì này là bỏ phứ sầm sầm phút tâm lòng bàn chạy ọt bạch tê sợ ấy có phứ sầm đầy sợ ấy có phứ sầm đầy này đôi nửa khla thà trời tật phơ còn bị li khi ông vô ta miền là khá chê cho mà thái ớt chè rừng sẽ đạch cọng bởi lý thế sẽ đạch cọng bởi lý bàn đam mọc hơi thập bê đàn này ai phước bọn tiên ai xem xe nhá còn phách ở tư cơ sò chún nhóm phong nè sẽ đạch bởi lý nâng bàn này dê dù môi nâng bữa xa mây nó thàn chăng thập bê đàn bò đã sát với gọ xa vệ đó bỏ bỏ ông phước bọn phước tiên ai xôm ở tư cơ sò đó nhóm cả na phong nâng ạ nông rừng dân chăng đòn mưa cha nắng tới giờ từ bài tắc phải chơ các bà chúc rốt đó cái lạnh khắc còn bởi lý đã xa việc khó á kịp năm tháng ở tư của xó là ở trong phong ở tư của xó là trong phong mình mến ở tư thuộc tiền bài xây bài xa nó tê vô lệ trong chạy rừng nâng chứ bán á rừng nâng cái nào trong bởi cả nà xôm นมัสการกราบถวายบังคมจําพัวพระปุตตพระทัวพระสงฆ์ដោយសេចក្តីគោរពឲ្យសូមគោរពក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពឲ្យសូមគោរពប្រតិបត្តិដល់លោកយាយលោកតាលោកពុកអ្នកម្ដាយលោកអ្នកសប្បុរសទាំងអស់ ដែលតែងតែយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ខ្ញុំបកកណាយមបាទឧបាសករិទ្ធសោរឹងសីដែលតែងតែផ្សាយផ្ទាល់ជារៀងរាល់ម៉ោង 8 ដល់ម៉ោង 9 ណាពីស្ថានីយ៍វិទ្យុ Solida SM 107.9 MHz ដែលផ្សាយចេញពីខេត្តបាត់ដំបងនិងពីរាជធានីភ្នំពេញ ដោយ ប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបកកណ្ណាយមបាទនឹងលើកយកបញ្ហាគឺបច្ចៈអំពីការប្រើប្រាស់គ្រឿងសក្ការៈមានទៀនធូបជាដើមចំណែកឯខ្ញុំបកកណ្ណាយមបាទក៏បានទិដ្ឋានចិត្តតាំងពីនោះដែរគឺតាំងពីខ្ញុំចូលបួសមកហើយបានសិក្សារៀនសូត្រធម៌ជាមួយគ្នាជាសមប្រមចារីខ្ញុំបានទិដ្ឋានចិត្តថាជាអគ្គសាវៈ ស្ដាំរបស់ព្រះអង្គគឺបានទិដ្ឋានចិត្តរួចរាល់អស់ហើយដូចនេះហើយការតាំងចិត្តនិងការប្រាថ្នារបស់ខ្ញុំបកកណ្ណាយមបាទគឺខ្ញុំមិនដែលវិជ្ជវេនោះឡើយគឺនឹងរសាធ្វើយ៉ាងណាមិនឲ្យនៅស្ថិតនៅក្នុងមិច្ឆាទិដ្ឋិស្ថិតនៅក្នុងទស្សនៈអាក្រក់សម្រាប់អ្នកដទៃ ឬក៏សម្រាប់ឲ្យអ្នកដទៃប្រតិបត្តិតាមឡើយមានន័យថាខ្ញុំមិននិយាយនិងមិនបន្លប់បន្លំចំពោះជួនទាំងឡាយណាដែលស្ដាប់ខ្ញុំរៀនជាមួយខ្ញុំសិក្សាជាមួយខ្ញុំឲ្យតែអ្នកនោះនិយាយត្រូវទៅតាមធម៌តាមវិន័យខ្ញុំតែងតែបង្អោនចិត្តត្រេកអររីករាយជានិច្ចមិនថាចាស់មិនថាក្មេង นะมันทาเนี่ยบานบูหรือมันบานบูเต้เอาแต่ยวลตรึตรำตรึตามกองในทัวนามวยขนมจำนำทัวต่างอ๋อได้เพื่อสมาสัมพุทธพระองค์ทรงตราสมัยให้นุกปลัวทัวต่างหลายปีเพื่อสมาสัมพุทธพระองค์บานเลือกบองเจ้าเอาให้คือการมาสักขารการโยกนั่งอัตตะกะละมัทธาโยกโดยฉะนั้นทัวต่างหลายหน้าได้ประพฤติเอาให้ ទោះបីយើងជាគ្រាវាសលះមិនទាន់បានប៉ុន្តែយើងនឹងមិនប្រព្រឹត្តដោយចេតនាឡើយហើយក៏នឹងមិនធ្វើនៅធម៌នោះទៅតាមសទ្ធាចិត្តរបស់ខ្លួនដែលបានយល់ដឹងនិងយល់ឃើញទោះបីតែស្ថិតនៅក្នុងសភាពបែបណាក៏ដោយសង្គមអនាធិបតេយ្យឬក៏សេរីបែបណាក៏ដោយក៏នឹងមិនបោះបង់ចោលនៅ វត្តណាដែលយើងអាចធ្វើបាននៅក្នុងភាពជាគ្រាវាសឬក៏បានបូរៀនក៏យើងអាចប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិត្រឹមតែព្រះវិន័យឲ្យបានត្រឹមត្រូវ
tụ bay mình tuân bàn chặt luôn nơi mẹ nà môi miền sao ta bắt mẹ chị đau không có đau đôi nữa khá tay anh ta bố tình tuổi mọc đọc nhóm thả ba lục rưu anh rư bàn tất anh bụng cái hạt ấy bù hơi sắc màu thử ấy sắc màu hơi màu bà đai kê bà đai anh thử ấy bởi dương bất chia mà nó khăn chia mà nó trầm trời hay nô nếu chia tôi sẽ nạ bênh thì giống mà rõ bò mà nó đã trong tranh trong chứ nữa tờ lỡ bọc quân mà nè được nóng cá phử vật tôi vượt thông được nóng bột xa xa tại sao mà rắp nhóm và cả nào cho bác xong đăng cầm lăng chất nâng tùm ngôn cái lô luôn ái nóng cá phư vượt tối nâng vượt thông sầm rắp bố chia phở bút xa xa nà hơi xong thì dưới ban cầm rật ná cá ăn vượt nâng cá phư rồi bọc nhóm có ban cầm rật bạc nụ xong ọt đèl thì dưới uột hai có mình bán bắt đạch nhá chụp bùa chuồn nà mũi thật nhóm chia mà nó bò là sọt chia mà nó sát xóm lời hai có chia mà nó để trát đăng nơi ở đây dù mẹ ở đây dù phô nó lời nè khá chùm rung nhóm ai từ thơ vì bà xa ná ca mà thàn nè khá mọc xua nhóm trong ai nhóm bà riêng xa mơ lòng bí vì bà xa ná ca mà thàn nhóm bà kà ná chùm bát bạn sẽ lời tốt từ nâng bộ quân tổng ổn nó hơi thả nó hơi chết ní cứ chỉ chết đại lực nhóm mình ai trắc đăng thua cầm bùl rồi bọc bước xa má xa một lời ca chúc đại lực chênh phót bị tắc hơi nế rư thác riêp chôm nụ ca chênh mọc hơi bọn tay bởi vì nơi khóa bà cháy mình tuôn khúc khuôn nè bà cháy mình tuôn khúc khuôn bà cháy không thì nè mên lùi mên cạn một tê bà cháy nơi thua đây chỉ ủ bạc này xài nụ mình tuôn bàn khúc khuôn tê tuốt bây dương bà không bà nà cả đó có dương màn ách nâng xâm rách bà đầy đôi chứ nè dương tầng ọc nia thơ giảng mách ở rùm lức nơi bà bút đầy cá đẹp ông xâm đánh thả cái chào mà nó sắp để liệp hồ cái chăng mà cha là chi và tặng rùm lức ở rưỡi rưỡi nơi bà bút đi cả này hai từ miên mà nước sĩ ca nâng ổ đông mập hiếp ở rõ bọc luôn thả ánh bàn cát màu chiếc này tuôn thô rõ bọc bà sả má sả bút mình tuôn bà cuồng nơi cả bật mến bọn tay tuôn bà sả má sả bút cứ thô rõ bọc bà ông hạng bầy đôi cho bọn cuồng nợ đài đôi chứ này anh cợt mọc chia mà nổ cứ chia cả ban mọc đôi ẩm nạch nây mà há cổ sọ đôi mà há cổ sọ nà mùi miên cổ sọ là ca mọc bọt đọc chị đàn bà miên cổ sọ chùm chì rên nâng ao phòl mọc tế nổ à thầm anh nâng mần ai cợt mọc chia mà nổ bàn lời đôi chứ này ca đầy dương bị nứt nâng rồi lấp khơi dạng này hỏi dương mình chăm bách bằng không từ tam ở với đây kỳ trọng ba nụ lời phớ dạng ná cùng ôi tay bà ra chơi không sợ bàm ôi sao phớ dạng ná cùng ôi đách sạc bọt bàm đây chỉ thua rồi bỏ một nụ tu bây dương mình bán tư bán sả má bắt vì bà sả ná tư chìm ra vì bà sả ná mà tất mà hơi út đặc kia dạng ná cả đời nế cứ sống khăn cứ tắc chất luôn ai lựa bán bọn ná cứ thơ bọn nó hết bà cháy cực cực còn thơ dạng ná còn áo dương thức nó rụng còn thơ dạng ná còn áo dương vì niết xa lạm vì bố dương bán bố riêng vì bố dương bán bố hai nâng vì bố dương bán các tuân xa máy đài miết thô rồi bó bước xa má xa một hời dương còn áo chiên chùm hiên thông khlang bê bỏ dắt rõ hai chừng giang nam mảnh thô bỏ ông xâm đánh miên lô kỳ dạ thô nâng lô gót rạc thô chân ca bỏ bớt bỏ tế bắt rõ bỏ dương bỏ dương mình ai chiên đòl thnắc bố bàn đô chìa bố chìa bị khẩu bố chìa xa mà nay hời bọn tay
bà sẽ phép ca khăn ông phết trên ạ bù nô. Vìa bà bật tư đào phép sao mong chả hẳn. Miên nây thá, vìa chả nó bốc chả nó bó chả mối nông mà nô. Đài chô chất nâng bà bà thô à nê sẵn nạng chả hẳn. Rứa có dương ruột nơi kram đầm bô nây bộ cua đài chìa à nê sẵn nạng bà bà thô. Chìa phết bà bà chất đôi kìa nô. Ca đài dương dương đắng dương khớn. Hào dương tùm lẹ, dương lẹ bóng kram bà bộ nụ chảnh. Mọc phơ trăm tài vuốt ỏi xa cầm ỏi tài phút lẹ nơi kron ngạp ba dập hôm bàn hời. Đôi chân nét xôm ỏi lục dê lục ta lục bục nằm nai tặng ngó khỉa kriếp thả. Cầm ỏi phơ bôn trong tử ban là biên chạp. Cầm ỏi trong phơ bôn của xa l. Trong ỏi miên phiếp bò là sắt dàng nít dàng nô. Cầm ỏi xa. Phơi dạng ná cầm ói tại ơ cũng là thua pram. Đấy chỉ thua là bỏ một nốt tới bàn hơi. Rửa xa trâm thạ xa lờ tử. Bảo thạ vipassana nhiên xa ma thị ca mặt than khuyên cừu đập đáy. Rửa thạ phơ mình trời tới bà dắt chỗ nóng rương chút. Bầm bày dạng nô. Chút tì mối cứ tật thông mặt cả. Nên chẳng bàn thạ phê khá. Dương riêng vipassana cứ chút cho mỗi nâng vipassana. Dương riêng cho mỗi sạ mặt thạ sạ mặt thị chút cho mỗi nâng sạ mặt thạ sạ mặt thị. Pru hả vậy? Vì pru hai tay miên kru đặc nôm nông ai mân bạc ọp đòi thô có miên. Miên kru nông ai kron tay chỉ kru sầm bó có miên. Mà lo hai phơ ở dương tăng nơi khăn nông kì hai tha mê cha tật thị. Bà bất tớ chìa lúc kìa dạ. Mà cha đã thẻ. Xôm ai ở lúc nè sọ bà rõ tương lai chìa riếp tha thô vì nây rõ bọc bà sàm á sàm bút. Bà ông sàm đánh sàm rắp. Bà sẵn nè bụp sáng sàm rắp kủa hóa nè cực cực tướp sáng. Hai ca chìm rãn vì bà sàn á rư sàm á thị sọ bài giáng tông tài dương sạc xa ở bàn chìa rư. Tông tài dương sân kết hay dốt thua vì này một lần. Còn ai chô nơi khăn nóng mê cha tài thệ. Tạ thua bổng bấy việc tôi chỉ môi nâng ạ thang kì kì mẹ. Việc tôi chỉ môi nâng ạ thang kì kì mẹ. Cứ mẹ bà cóp đòi ông bổng bấy nâng ấy. Sa má tài thệ tôi chỉ môi nâng mê cha tài thệ. Sa má sang gặp bạc tôi chỉ môi nâng mê cha sang gặp bạc. Sa má vía chá. Tôi chỉ muốn nâng mê cha vía cha. Khơi nhé. Sa má ca mòn tá. Vì tôi chỉ muốn nâng mê cha ca mòn tá. Sa má a chi vô. Tôi chỉ muốn nâng mê cha a chi vô. Sa má vía dì mẹ. Vì tôi chỉ muốn nâng mê cha vía dì mẹ. Sa má sa tệ. Tôi chỉ muốn nâng mê cha sa tệ. Sa má sa má thí. Tôi chỉ muốn nâng mê cha sa mạ thị. Đôi chân này lát thị bìa mảnh lát thị đọt tấy để cài bì bút giả sản á có kỳ thơ bán chìa lúc kỳ dạ chiền đài tớ chấm á kỳ bán chìa lúc kỳ dạ sa mạ thị đài bọn tay sa mạ thị bài bà nà nô dương chìa nè ở riêng bìa bút đề cá bàn tạch tuổi ách nâng viết đồng lại khô. Thạc luôn nâng bà cót chị bán nơi chiến xả mạc bắt dạng lý giả nốt nóng đồng ná đai bà bút xong này. Tam bất thơ đồng ná khóc ở miền này. Khi nhóm bà cả ná dòng bát xôm lơ rừng muối đôi chìa rừng bị khổ tê và tuột. Ở lúc nữa sau bà rõ tương lai mân nốt lò nguông chìa ra ơn ná. Đài bố xa xa tha bị khổ tê và tuột cứ chìa bị khổ đỏ ốc chà. Miên mà hát tờ rất khăn khá ai xâm đai ngờ rất. Thơ chìa nịa kỳ riêng, thơ chìa buộc, thơ chìa ấy bàn. Khơi nhé. Bọn tay xua thả tao bị khổ tê và tượt nông ạ. Xâm rách nơi khăn nông chiên, xả má bắt nơi ngờ rứ có chìa. Lúc kỳ dạ chiên bẹp kỳ ư thua vì nấy là bọc bột. Ở lúc nơi sọc bỏ tầng lái tí bẩm phót. Chiên đại chìa lúc kìa dạ rà bọc bị khẩu tê và tuột khai từ chìa ân tà rái bùa hét tê lùm lùm mốt trong bán ổng nái cực rộng thư chìa bật bụt ngoài. Khơi nhé.
on trai mà vậy tại vì manu chỉ sơn rồi hốt đó sạch rồi bắt ai chết thật sự chứ còn ban sắc xa riêng sâu chỉ ra ấn ti bằng phật yul cầm nít lướt đồng con đồng con vì khẩu tê và tuột nó thá chia nước đỏ trà khởi nhé giang nam anh nơi khăn ông phật bồ tát sa na sọc ngay cả đối cho nó đây miền nữa khla vơ vi pa sa na sa ma thi vơ vi pa sa na sa ma tha vi pa sa na nương sa ma tha sa ma thi nữa khla ọt dua từng biết nâng phong hiên vơ hiên nị dễ bỏ sai vơ đối luôn ban sầm rạch chẳng còn tay đòn mơ đầm ná nị bọc cua đại ban sầm rạch thân vi pa sa na sa ma thi ở đây có sạ mặt thạ vì bà sả na rư có sạ mặt thạ sả mà thị dạng na dạng na còn tại tờ riêng bẩm bẩm thang ngay mọc vinh hạ bầy đô chia sổng đáy ngờ rất bía thá luôn miên phiếp bò rà xót xa xe tờ vinh trong nâng hai đại xong bà cạ na xong bà tên tại bà cây chỉ môi nâng lục dê lục ta rư có bòm ô nè bàn phơ sả mà thị nô cả để xong nơi lố có buộc nâng màu bộ búa màu bình dây lùng lùng xong đây thập bỏ ống chạy đăng thua vì đây chẳng cua từ trùng muôn trùng tia từ bắt đồ bóng từ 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 riêng vi bà sả na từ phơ vi bà sả na ca mà than mà đoan đảm bây ở đăng bất thà thua vì đây là bỏ bữa sả ma sảm bút dạng na xong thà átma chết ni bỏ hai chia mình ai trả đăng thua bàn thề อาตมาตรัมปรติบัติแต่ตรัมธนวินัยธนสัลบานให้ถือ hai cao tương sầm máy đại miến thô vì nơi nơi ở cả lăng căng là tiền chẳng mình bắn trăm bách lúp luôn tê hai co mình trăm bách đồng co tha là kru nó bò là sắt lúc kru nó sát na lúc kru nó là bay họ bò là mây đi bò là mây đâu mọc vàng đi mọc vàng đâu buộc nâng cứ mọc bẩm phai nửa vật tôi vượt thông là bọc luôn tê tại chỗ nơi khăn ông mới cha là thấy hai nửa rút bẹt từ hơi nửa rút bẹt hơi nè, bữa sáng mà sắm bút bỏ ông trung tra sắm đầy, riêng bấm bay đẹp tôi cho môi nâng ắt thăng kì cả mẹ nó cứ mà nô, chở lom chở na, hay mà nô đây chở lom chiên kế cứ mà nô đây mình riêng sâu nâng ai, mình sắp kế hay sắp kế bình duol mình duol, sắp bán tại dốc cẩm hăng, sắp bán tại dốc ai chầm nốt chầm nén, sắp tại ai chầm nốt bọc cắn miền nước à smith miền nước tại bên đó mà lo hai bán chỉ bữa sáng mà sắm put bỏ ăn trung tra sắm đại anh thả bỏ yết phớ sáng mà thị chấm rán vi pa sơn a cam mà than bỏ yết chốn non phơi mới cha sáng mà thị à đồng co chết khâu nâng cả miền à lực khâu nâng cả miền này vừa lấy chẳng hai ta là lực giang na chẳng như không sực xa riêng sâu tử bỏ riêng mình che ប្រតិបត្តិមិនត្រូវខ្លាចធ្វើវាមិនកើតអញ្ចឹងសុំតែម្យ៉ាងទេខ្ញុំតែនិយាយហើយបូជាភិក្ខុធ្វើម៉េចកុំឲ្យទ្រុះសាសនាបានហើយបូជាភិក្ខុបូជាសាមណេរក៏ដោយកុំបំផ្លាញសិលដប់នឹងបានហើយបូជាភិក្ខុបូជាសាមណេរក៏ដោយកុំបំផ្លាញវិន័យនឹងបានហើយទោះបីមិនបានទៅចម្រើនសមាធិកម្មដ្ឋានឯណាឯណីក៏ដោយធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យដាច់សិក្ខាបទធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យទ្រុះក៏ជាមួយនឹង ធម៌វិន័យរបស់ព្រះបានហើយណាពីព្រោះបានបូរៀនចាត់ថាជាឧបនិស្ស័យខ្ពស់ហើយប៉ុន្តែបើមិនរសាវិន័យឲ្យបានត្រឹមត្រូវទេវាអាចលៀបគ្រប់ក្រងចិត្តបានមកដល់ហើយសិក្ខាបទណាក៏រសាមិនបានដែរពីព្រោះវាអត់មានសទ្ធាខាងដើមម្ល៉េះហើយអាចយកភេទអ្នកបូនឹងទៅប្រព្រឹត្តអនេសនៈបាបធម៌ tới bổng plan mê riêng rồi bỏ phía sáma sáma bút kích tích tí ổn lĩnh tí bổng phót sạp tư tự khlức khăn nông nở rũ ạ à, vô chảy nế khi bàn dùa khơi dạng này tớ khi chồng sắc dạ khlây vọ bà bỏ ổ nế bố phết nợ bố mần mến chìa phết
thơm mà đá tê nơi khăn ông sửng cung chiệt khám ái kì ai đầm lấy ná ai đầm lấy rồi hốt đòn lút chừng quân lơ phút chứ rõm có hiên lơ hiên ông côi sốc chất bà lắc đầm bây thoải cung nợ bù còn tác đó sầm lăng mơ nợ bù tì bồng phót bà hông đô chị đam là hòn nợ khla hãy đo lần chăng nợ ná chị nợ đằng cho bà đòi khuôn ai cứ khuôn ai nâng hơi chị nợ đằng cho bà dương ra xa bùm bán bố hết tại nơi khá nông bạc bộ đại mà nô mình bò ra sật chuôn cá nơi khá nông mà vọt dương trong bộ bất trâm trâu tam thôi vì nơi có mình bán đè cả rồi nấy đôi chỉ rương phơ xong ở cắm cả rồi nấy đôi chỉ phơ ở bao sật thạ cắm trong bàn xlong cắt màu hải xlong cắt ấy cho mình về đồng lấy tha giang na tê bọn ta cứ ngâm cơn đại này dây thả cơn tại phơ trâm cả thân nè khi mà nơi khăn ông cao ở vát và bọc kê nơi khăn ông vọt kê đại miên kê cực cơn chuyện thông chuyện nhóm khi ông cơn đại chỉ bị khẩu xả mánh hơi sực xa thôi vì nấy khi ông ban áo đầm lấy từ ca cao cơn cả thân và bọc bị khẩu xong á nè ca bị khi ông nơi lô hốt được trong sắc mà vinh trong phần nét mơ lá bụng đá bàn làng chia cả thân một đoàn là tê bố vậy bạch chọn đăng bố bạch rộng hẹt rộng phó tê còn tại thuê cả thân xâm bút đập bây cả thân mà mốc nâng thuê màn cao tả hơi nế xua thật ta dương nế để nơi cho bông cho bó miên ẩm nát miên sức ấy tạo dự bó kỳ bàn ấy thọ ớt đấy chẳng dừng nơi quân trô tiền xoay cỏ cực chẳng tế vì ai miên chất nam môi thả anh mình ai chú rùa nữ khăn ông phết chú rộng bốc chú rộng bò đi bàn lại dù lúc dù cái này nữa đôi chân này hơi nó khơi thả mau cái rìa viết trâm tài xe lập rắm vì tách chiêng bị khổ bì rồi mà phải chá hơn ná kết tâm mà đang bỏ mát đoàn thế chẳng hỏi bán lục dê lục ta lục bục nập đài thằng ốc nè bởi chứa thla nơi khăn ông bà bút ở xa xa hỏi cực bấy xa xua thua về đây nếp đại kế chạy đăng đập bấy thơ cổng ao châu nơi khăn ông mê cha bạ đệ bản cho mình dê tạ đài đôi ở rừng thơ tiên thúc chẳng nế thằng ai muốn cho mình dê dòng bì ở rừng tiên thúc rừng ốc tiên thúc khăn ông bà thí bón bà bút ở xa xa miền chuôn tầm mơ ách thua vì nấy màu chê xong và hai chìa bà mang khăn nông chùm nào bay rồi nè miền và hai chìa chất xam sập đẹp đại kỳ tư chân nữa đại kỳ bênh chất kỳ ao mịt đáy kỳ ao xà thu kỳ ao bịa thật trời nà bà bây nà dù là hơi nó cứ trao như thế này miền rồi hốt đò rộp rồi ai bà nốt đại tư và hai chìa bay bà phay từ xam sập nè hãy xem bạn chạy mơ rút hiếp account rồi bỏ kế khăn ông Facebook á cứ chưa mà nốt đại lượng mộc miên đã rút hiếp miên đã rút mà nốt rút luôn anh toán miên account chứ mua luôn anh hãy chạy mơ tiết khơi sắt tại bài xây khơi sắt tại áp bay chùm nưa sắt tại ba rồi mây ho ha áp bộ nâng chôn mà chì xong nè chẳng hỏi bạn xem sao nó mặt thả nâng hơi đại ca mau chia mà nô hơi mình bán bù riêng hơi mình bán sức xa thua vì đấy riêng tế thua độ bài thua sổn muôn thua bằng school hả nâng hỏi thua độ bài vậy bịa xà mạnh chạp dù là vì bố thua nâng cứ quân tại sao tê hỏi có mình dù là từng thua nâng tiết cả miền đại đô chia xa mà nê bù bàn mà chân năm pi chân năm hơi chè bố thua sốt ở ru tách thà lục duol thón ở tê anh nghe thà chạy sau chạy chậm pro tay tận tinh mà ngay vừa vừa nghe được xong cao nơi bị khổ bù thay đồng bóng chẳng xong tinh đồng bay vô mà sốt ba mình tinh ở chậm tới sốt chỉ mui đằng kia mà lo hay không con tay a ca tận tinh chậm đằng ai nhá cứ ăn tại bàn sốt prai tại ở duol nay ăn tận nay này cá bỏ bớt pro tại bắt cứ miên sò lời bọn tay cày mao bù bàn bay năm mốc trong bàn chập đào mà riêng ắt thắc thà thò mà bọt riêng bả lấy riêng phía xa bả lấy hói riêng bây đọ tiệt
tớp xong bán chặt lúc khắc nó bịa từng lái đây bộ bút bà đài thà na à ca sô tạ đài lắm á mình mến chìa cá chạy tê mình mến chìa cá chạy thó dùa thó dùa bọt tệ bắt thó tê đô chìa lúc dây lúc ta sốt nà mà sạc cá rô là nghe chìa rô dục chăng á nè khá mà mong bì mong á sốc chất từ nà mà sạc cá sốt thó tạ đài đài luôn mình dùa lắm á sốc chất lướt bong ca mà thi cho mà mong đi chào mình chơi màu sắc đập sốc chất từng cuối là mắc cá preharatana trai vinh bàn tay xua tay cất vô là ắt bịa thả ý mê hệ tì bạ thủ pa nâng nở na nữa sầm đầy preh nữa bà nhát ở đứa con nở na cứ buộc nữa chỉ ra thla chùm buộc bỏ ong tê mà nâng chìa sốt bà lấy giang mách mà nâng chìa sốt bôl giang mách có tay mì buôn chìa bọt nâng lần hãy ở trơn là cá bồ chia đó bọc bọn bọn trái cá bồ chia tầng ơn anh có vía mình chống chứa môi nó thô về này thật tiệt đối chứa xa mai bế kì ọt thú kì ọt đang bay ở vầy dứt ọt dù nế hãy xa mai dương sọc ngay bà thú đá hay bê lại bọn chung bân căn bân chô cho nam tầm ư ta xa la bọn hôi xanh đôi đọt màu đôi đọt bầy dâng nế kì bồ chia thú cơ nà chẳng bác xong này dây ta đá thả nếu đại khăn khiom nó cứ đập khiom mình vô nếu đại khăn khiom cứ đập khiom mình vô nè mà nâng chỉ cất bàn ấy vô ta đập nè mà nâng chỉ cất bàn ấy vô ta đập thế nè mà nâng thì vô chỉ móc vô chỉ móc vô ấy ta đập bàn để ót vô bịa khiom khiom tha rốt được xong bảo biết thật phơ con bởi lý ấy ấy sọc bài giáng xong thả vía chia bảo bây này thế cá ọc thúc bọn xoăn phơ phơ con bởi lý ấy sọc bài giáng đã tăng bị phai chơ ní phai chơ nục màu muôn tia rư gọ có ba chụp rốt đó cả lại anh khắc con bởi lý đã xa ra thả tiệt vì chút cả nạc lắng khơi nhé rừng nâng vía mẩn mến chia rừng thô vì nấy rõ bọc phía xa má xàm bột tê vì chia bỏ bây này chết khả mại dường trong dễ chăng thảo vì chia bỏ bây này tê ca ốc thúc bọn sơn sọc bài giang vì chia bỏ bây này chết khả mại dường dường mình ách lượng bọn bàn tê bỏ vì chia bỏ bây này chia ạ tạ sở nhàn rõ bọc khả mại tê bởi dễ bị rừng sơ sơ mà thích bà nhá tiên sơ phía vỉa này đây chỉ biết bình bà đá rõ bọc bình sơ mà sản phút cứ khuyên tiền thúc khuyên krong bà lý krong bà lạch ấy tê giờ lấy trong dây chăng trong thà nơi khăn ông à rơi dễ vì này này miên prau thu prau tiền đòn đất đập bấy ông bò co đập bấy bon sơn tê đập bấy yul yul đập bấy yul mà đòn tiền nè nơi khăn ông trước đây pro put sa sơn á miên prau tiền thu đập bấy ắt ông bò co ắt bon sơn ắt bằng hoi sang pin đập vọt nụ tê sao ba nè tại bà vía chia bà bây này xâm rắp nữa đài miên à bây chùm nữa xâm rắp nữa đài miên bà nhà tiếp chưa tại lơ ba rà mây này ba rà mây nốt nốt cốt nâng bà tiền thúc nâng hời cứ trời hời bà vía chia bà bây này nữa miên chùm nữa bà vía chia bà bây này nây buộc à bây chùm nữa bà vía chia bà bây này nây buộc đài miên ba rà mây đốt mà chạy banh mà mút đốt mà chạy tại bà xâm rạp thô vì này vinh khuyên bà tiền thuộc ọc đồng bấy bọn sơn xong nơi sạc đây sọc sạc đây chùm ra nụ lời sạc đập ở bàn á sạc đập ở bàn hơi bì cha rà ná ở trừ bà bốt bọn xâm đánh thô xa xập răm bà và xa cứ xa xa má thị bảnh nha tiên xa phía vỉa nha tiên xa phía vỉa nha xâm rạp buộc à kia rì dựa vì này cứ buộc rò hò bà sọ bà sẽ cá chấm nay sơ sơ mà thị bà nhá cứ buộc à na kia rồi dựa vì nấy cứ nợ buộc miên bị khổ nấy xàm nấy xàm nấy đấy chả đàm thế nhé bây giờ sơ mà xàm bốt xong đây ổ rà linh tiện tôn đừng vượt tội vượt thông sọc bài giảng khăn ông nô khmiên khơi cá ọc thúc bọn sơ răn nơi khăn ông sạc hạ bọt nà mùi nô tê bọn tay xua thà miên nó ớt chùm nơi nô tha kề miên cho miên nó miên rạc biếp đôi mà đạch cứ cái bộ chia ca đồng bây ở miền khăn cỏ ốp nơi khăn nông mất chật thạ nơi khăn cả đá xả lá nơi khăn cả đá vuốt đồng bây ở bị khốc xong rồi có bò ra sát mà cho ruộng sắp đập thô tê xin à rồi bỏ bỏ ống nó tỏ tuôn khăn cỏ ốp ở miền ca
hãy ôi thúc cứ tờ tua khăn cỏ ốp ông bì thúc đại kế ôi nâng đạp bây cầm ôi vì xoay mà nô bố mà nô xoay khăn nà tập bì thay bây thay mình ngút tắc nâng xoay khịa mòn nế mà lo hai mà nô đại tử sạp bìa xa má xa mốt mình mến miên mà rôi bì rôi đôi nơi sạc mai sạp thua mà cả thức tì cứ rộp xanh nà rộp xanh rộp mớ nà khăn ông vuốt mùi mùi đại bóng xa đánh thua chân vì áp ua mà là hai sàn thuốc nâng hai nè cứ chỉ cả bộ chia đo bỏ bầy con tay kia mệt ách rồi hốt đọt sàn mà nè mà bạch đô dương sọc ngay đôi bộ áp bầy chẳng nữa nó tê dốt dốt xong gì ấy chẳng bàn xong là gì ấy hay thà nó hai bà dương tự thơ sạ mà thạ vì bà sả nà ca mà than cái lô mình trời thơ vì mình trời cái chút nâng tật thệ nè bố chút nâng tật thệ cháu nâng nâ trong bàn này dễ khẳng đáng hả tờ riêng xa mà thích chút nâng xa mà thị tờ riêng vipassana tờ chút nâng xa vipassana ôi tờ tờ riêng nít sọc mày dữ cái nâ trong bí chà nà mới khơn chẳng cả lại nà riêng cả lại nâng bạc căn bạc bụ chạp bà đáng mà bạc bụ anh bò rồi sọt bạc bụ anh mình bò rồi sọt nghĩa đó đài nè đài bộ prít căn sal rứ có căn vì nay với nhỏ vượt nút sát bò là sọt căn vì nay là o na này vượt anh em sao thế chẳng bán nơi sau đó mai dương cứ miên ở rương để trơn này dễ nó cứ dạng nằng chẳng bán nhóm và khả năng dùng bát tay nước sừng vế thả áo mà nổ hỏi mà nổ nè miên ắt tập hiếp là o pê còn tay đòi xa mình bán bù riền ní mùi mùi tiết bàn bù riêng hai tay mình riêng nơi thô bất thô mên riêng tại thô ở nơi sản ác bạp thô riêng tại thô bọc và chạy buôn dây tá trong ai ta kê bô chia lùi trong ai ta kê bô chia lan trong ai ta kê bô chia cọt bà nật vì hiếp bà nật mình trong ai kì dô thô bất thô mên mà lo hai vì chô nơi khăn ông rương ở nơi sản ác bạp thô mà lo hai ọt dô lùm bí thô bất thô mên chẳng có sắc mà vinh đó là sắc mà vinh vì ớt từng rẽ xa nơi xa pram bàn tử tiệt vì bố vì ớt miên xa thiên nơi khăn ông xa bọt vì rồi phải bờ ca này nơi bù thả hơi nốt cho sắc mà vinh tử xa pram thơ mạch khẩn hết nơi hai bàn khi nhóm tay nỉ dây ta đá thả cú áo xứng vệch na nẹ bù nơi khăn ông xa rốc mai dương bê lẹ bù hai là ớt trầm trời na miên xa khá bọt vì rồi phải bờ xa mà nê miên xa khá bọt rô hốt đo mà rồi hà sập buôn sạc bọt ở nó pê sắc màu vinh ở lúc nó sắp ra tầng lại ơi mơ cho buộc ẩn tích tầng lại bà ban chia mình trầy vinh bốc ở lùi nơi không chua mình trầy nâng mỏng nghe miên nữa khá chăng mà cả bù riêng ban sắp tè nụ mình đất á bà nhà bắt bọn tay đó ban nằm nay nên hôm nay nó có bốc ở lùi nơi nâng mỏng bọn thả anh nhờ xe pram có miên xa bia sọc bài giảng bù bình tạo đào cả cuộc kèo khi nơi khăn ông rung cá rung bọn đấy bọn chân chân á thơ chia bởi mốc này nữa bạn bù giảng mạch thơ bạn bù giảng mạch xong này dễ nếm mến xong này dễ chơi thả đó không chí dây mơ khởi chân bằng xong bạn này dễ thả mình chăm bạch bà bù xong tờ thơ vi bà sả nà sả mà thị ên ai này tê khăn ông lúc này khmiên kru nà krai bì bà trai bê đọ tiết tê miền kru na krau pi bộ put bộ thọ bộ song hai nung bộ trai bê đọ nung tê, sầm rap kru khiom, nè, pru khiom ban đầm co lai chiết nick khiom thơ trâm tại sao pram nè, nè, ngay ở bao sát thơ sao bay, ai cắt mình thôi rương chẳng rai khla, u ti ho đôi bay là nghĩa nhưng ai ở xa bán co ở xa tây, việc cắt mình thôi thưa dưng sọc cặp hiệp là o đai, việc mình chẳng rai việc mình ngọt tê, pru sầm sầm put bộ ong truồng bàn mơ khơi như hơi thở bay là nghiêng mà pê ớt mà nu ớt sập tê phật phê sự chữa chúng nó tới phật à hãy sốc cái phiền là o tiết nè chẳng bằng trong thà nó hai mình chạm bạch màu sẩm nôm po trong ao thở thơ tới đi thơ tới nu hơi thở cùi nó bạc cài nhẹ bạc cài trong ớt miên chưa tê vì pro pê khla trong chua bắp trong mơ đăng nó miên sự thiê cái nó bắp tê chênh láng cứ rây rừng kia hả mong ôi tệ thơ bọn ấy cứ rây rừng kia hả mong co sang đi tạ ôn co sang nó chọc bẹ kê chọc bẹ bận bà nợ bù vinh khơi nhé là o là mách nhắn còm ôi khơi tài nâng phânê à khơi nhạc bạ rả mang trong ca co sang bàn dạng đi dạng nô thà nâng lúc nâng bà cái mẹ nế
Mân mên xót lời. Cứ khâu prạ trả thua về nấy bữa tê. Bữa xa mà xa mất mặt đá lâu bị khổ xong ngày nà tới chênh mốc sang xong xây xây nà tê. Mớ lắm bông chữ. Mớ lắm nóng thua về nấy tớ. Miên tê. Nè. Cảm bị đá bận bát hay nâng tờ tùa phát đá chỉ xong cả liếp á. Cái miên khám hội ngốc kì mà muôn tớ đâm bay ban tớ. Từ xong đá anh thua ấy tớ có ban bà chai buôn miên bay tất cả nâng miên. Chia át rấy cả liếp. Bọn ta xong rắp ở trên mục thơ nó cứ miên tê. Né. Miên này. Ta bỏ miên hơi. Trớ ta bỏ cóp đau thỏ. Trớ ta. Thơ giang ná ở trâm trừ tạm thó tạm vì này. Bỏ giặt đôi cru cho ai tư ca mà ông nó. À tây ta ca đã có lòng tư hai bà hai chì mà phê xin nằm muốn nó nà. Cả là một phê xin nằm muốn là tây ta ca có lòng tư miên lục cho ai tư ca mùi ông cập bùl sạch. Ban bà chai buôn dây ta mau kì kì vế sạch là bà chai buôn á. Bà lòng ấy ấy nâng sớt. Tại bà chai buôn cứ xong đau xong ta ngọt sớt là xong cả xạ tê mẹ. Sắt tay mẹ giang phuân tê y mê bạch chạch à chạch ta rau bạch chạy dê sang cái xạ tê mẹ. Nè bò ra sát kê thư bôn bạch chạy buôn rước bôn xoay xoay mùi sốt tay mẹ cứ sốt tay vế chùm bố xong tầng ớt ớt miên chùm bố lưu kru cha tê ca ớt miên chùm bố bị khâu ni ớt miên chùm bố kru sốt xoay xoay đám ớt ế sốt tay chùm bố xong ấy đo bà kru cha tê ca lúc miên ẩm nái. Lúc đại tự bọn nó ngang lúc miền ổng nạch màu vĩnh lúc krat. Vô bà lông tự lũ. Vô bà lông nó tự lũ nơi krai tiết. Rứa có ai kê tới chỉ chạy ai kê ai ai tập bí đòi khmiến. Vì nơi giờ cạch. Khmiến. Vì nơi giờ sống khởi sống là cam nà muối miền áp lâu cả nạ cam chỉ đá mô. Vì bùa rồi bó cử rút phuân khá lạc ọt trở chạy ọt trở ai kê thề. À nâng chô là cử rút phuân nơi cả nạ bảo vệ chứ bùa sống. Đôi chỉ đầy vượt chỉ đào mà đây vật nâng á. Bà con mà cha ông nà cái đôi. Bà con cha tất cả cái đôi. Cứ rôn tay chia đồng nàng tê. Chỉ nè cổ rôn chặt cái anh thay ra xa. Ất miên sứt lũ. Ất miên sứt ái. Ất miên sứt lũ đâu lời. Cứ rút thuần. Cứ rôn vật. Ừ dế. Ất miên ấy nà. Tay bảo miên. À nâng chô nửa khăn nông mà hai chào. Rứ có chô nửa khăn nông. Sạc khá bọt. Thô là chai nà mũi. Đấy. Bà xa mát xa phút bà ông trung bà nhát tựa tốt nâng. Cứ rút thuần. Chẳng tế bà kru chai ạ tì ca nâng anh. Hẹt ấy bằng chôm là gì. Bà chôm đăng chá bạc khơn chá bạc đòi phía này. Bê để xa lạp tớ á. Ở lúc nữa sắp bà rõ tầng lại. Dây cường bà lòng cường ơi. Ở chân năng. À chân năng. Đề ra nâng à lần xin năm chết đạch. Đây của mình này. Mà nâng giờ tốc thừa ấy. Hãy bỏ dây bị tè vinh. Thung khăn khmô. Vì xoay chiên à tè kì đạc khmau cho tiền. Hãy bằng dây tật đọc cô vẫn cứ xoay cái đăng nơi khăn đăng này rớt cách. Mà nâng chết tốt thử ấy. Né, bị khổ xa mà nê pinh thử vót ớt chạy chắn. Cơ vậy. Slap tư, sụt tư bạn đằng, đằng rừng bật. Hãy bởi giang nâng á. Đặc nôm xa xa nà tử nà. Tớ rú chì ra, rí chìm ra em giang mạch. Né. Bà ấy có anh, bà là bỏ anh mày hạ căng, mày hạ cả vật thổ, mày hạ cả vật thổ rừng ra rồi bỏ là bỏ anh á. Sấy có anh, sấy có anh, đó là sạp tới anh. Khơi nhỉ. Hai bò sân triệu bu hoa chẳng chẳng, nắng úp bỏ má đó nè. Hết đi hai bán. Tựa tôn đừng rương ca bô chia tiền thuốc đôi trong bàn bà chuyện chẳng. Bà dương này dây ông bì thoa vì nấy cứ khmiên tê. Bụt bút bỏ ông ở dương bô chia tè cái viê cha chất tập năng. Cái viê cha chất cứ cái viê sơ chả rách. Vì chây sơ chả rách mà nấu sơ chả rách. Nâng ai khơi nhé. Vì sống cruốt chô nơi khăn ông sơ sơ mà thị bà nhà. Chô nơi khăn ông tiên sơ phía vào đi. Bà miên tiên trong dây tập buộc của họ vì miên trọc. Ai phơ tiên bàn chẳng bàn lốt xong đánh bì tiên sơ phía vào đi xong rạp buộc của họ. Ai bà bà chết cứ xa là mà thích bà nhà. Cứ nhé. Vì ớt miên tiền thuốc nơi khăn nâng tề. Tiền thuốc kê xong rắp ớt. Tại bọn xa rắn. Bưng lưu ba rà mây nếp ba rà mây nô. Bưng rưu khám áo chả rã nà ta rưu co. À bây chùm nưa tề. Tớ chăm á. Vìa chìa bà bây nê khám áo dương miên dù dìa nà mà hời. Bọn tế ai thà vìa chìa rương. Đó bà phụt xa xa ná cứ mến tề.
Thầy chăm á. Viên mẹn tê. Chân dương thuê có thuê tới bọn ta cùng ai. Bê đại dương cro rốt tệp. Sợ ấy màn thuê krong bà ly ấy có màn. Rốt tiên thu có màn sốc chất chẩm nai. Lui chay kê tử tinh rốt bọt để ách bà gió dốc mà thuê. Đó thật nặng á. Anh nâng ngay cái thằng Căn Phút Sá Sá Ất Sá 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 tạm tại ở vậy đấy là a cha bạc cuộc miên a cha khá bạc cuộc nhưng a cha khớt ớt chè đấy đừng a cha khá ớt chè tê cho mình bảo mát mình mơ nghe tê a cha khá đau ngu bếch hay nơi khá thua về đây bọn tay đòi xa xa rốc phung miên mà nốt đấy để lớp bị cốt đất nôm là hai kỳ lớp cốt đòi thơ tư bọn tay thơ nâng ban trầm mạch trâm tại đất nôm sâu thua khô của miền này đối tì hó sâu thua ở tư cơ sol chẳng xem tay này dễ dàng thó này môi này môi đau nữa prai này buôn tròn tròn máu kì miên pel và lía miên ca là sao máy để trời sâu mình mấy chết ta sâu tệ nè ôi chè rước xem này dễ ta đá tự tôn đừng rương giang cảnh nhở nè tự tôn đừng rương giang cảnh giang cảnh ở lúc nữa sắp bỏ tiền lại kế nị buôn tròn máu nó cứ ao dương sâu ở tư của sol sai mê ta chết nơi pê na để dương ban thoái nơi tiền để miên bài tắc nung chùm nấy bằng em chùm áp ấy đó thì dương mấy ạc đa giúp lô của buôn tê sà chốp anh ấy vắng ấy dàng cây nha chú rùi tắc tàu nghề tiền khơi khơi dương dễ khơi thức khổ đó thầy dễ ảnh đi một tha kê là mất kỳ tăng bị đôn ta anh máu kỳ thương chăng du ấy anh mà trong buột anh thư ấy nè mình nuốt đây là nguông khơi nhà thơ tạc khơi nhà thơ tam kê đó kê prap thà mình miên ca sốt nâng viên mình trơ tam tư đau này này thò nâng tê nè tờ giật khăn tôn đó chỉ à rừng ôi thuốc dân ạ khơi nhỉ chắc mang trong tay về cho bà bia cuồng nơi tà lăng cắn dương vô thuốc mà bạch mà nữa tự ách nơi mục bia dân mình bây giờ bia đặt một cái nhỏ đó mà tô trong bà bia nâng tới cho ở vua nè ôi ta mà ôi ta tha cuốt chăn nó mấy cái sẽ đập tới thô ta tha cuốt tư miền đây tha rửa xa cái vía cha chết ở lo tư bề na rôn rửa bề na miền ở rôn rửa là ơn bề nung chúng mua tha mà cua chia sẻ đây xua sẻ đây hơi bề na cái cam và chơi cam mà nô cam và bớt tư chỉ xuất chỉ đặt ở bề nâng hơi sẻ đây xua sẻ đây cả miền hơi còn ao vô thục mà ôi ta tha cuốt chuốc say na thôi ngay bữa nay chết đặt mà chơi ngầm hòng mà tô anh về anh chăng mình chạp vô mà nó khá bọn thấy bọn về anh chăng hay mình vô tiết mà nâng dẫn mấy chê bộ miên nữa khá cho màu chê chóng cứ đoàn này sẽ đắp các ba cả tôi thua chóng tích công nắng bộ sẽ đắp chốc tầng ốp và hai chị ai cao nơi bà nhà khá chê bị cha là nà hai hai cột phớ sơ pram chăm sơ mấy đôi chóng tầy thơ tầy mạch chăm tầy sơ ma thị vi bà sơ na sơ ai na tê bọn ai thơ bán cột phớ tầy nó mình hàm tê vô lấy bà ai thơ ban bà mơ tha tích tập hiếp này cru đẹp bằng riêng nó chia mà núp bà cóp đòi cai và xăm bà tiết đôi mặt đạch xong khơi bà đánh cho bà côn mà ông đại lúc chùm ra bằng riêng vi bà xa mà thị trời nâng cai và xăm bà tiết trời nâng ê ra dạc bọt mìa để giết định đai chôn côi đó bà ông cứ bà kê tổ thò mô vi bà xa ná xăm bồn thường để trời kì bánh thơ cuốt cao vì bà man xa nằm muốn nó xăm bì bồn mập2008ในวัดลังกาเคยเนี่ยโลกสมได้ยังไม่ปนใต้เอริยาบทระบอบโลกนึงการได้ดาวโชงกุยกิจการก่อสร้างจูบนึงปัวก่อห้องต่างหลายคือปปรตุจีทัวอยู่ในปัจจุบันช่วยไอ้ไงกรอนแต่เรียนวิปัสสนาสมาธิเพลียมยึดดาวประมูลดาวกีดาวโกเกเอ้ยเหงาไปมาอย่างนึงมันนั่งแต่บานจัดนั่งอย่างไม่คละจังบาน sự thua mà bạn để rút cho hơn mền tên còn tác bởi dương thì dây tư sất tài dương nâng bỏ mát kê tha kê chẳng nên kê trong tham mền tê bởi dương trong thì dây tha Prabhupada miên thua miên vì nây dạng ná dương sắc xa ở đạch đòi lại tư thả ní thua ní vì nây nô mà mền thua nô mà mền vì nây vượt bớt để bắt từng lại na đại vi chia bỏ pi nơi dương là xa co là xa tư còn tái cùng ao mà cháu tha nè bồ tát bồ ông sầm đây đôi à cha mui nơi cả đào cong nữa
bịa sầm đây cướp này dây mau có ấy có an ắt tha cả tha đây ca ấy có an tha vì này ấy đọc trong dốc bọc tiêm tuốt vì mình khơi miên được không ắt cả tha đây ca nó so đôi trẻ tựa tông thà nè nè bà mình thưa phun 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 sạch thế na ọt bà nè ọt ọt cam ọt bia tê trâu tẻ thưa nè à cha nè ắt tha cả tha đây ca lúc ban phải vô lại tha nữa để phơ ban phơ phun sạch mà đón á ban an thì xong off cam off bia pro ấy pi pro vía chia an thì xong thom na tha khơi chào đây khơi chào đây rất là ắt cả tha phun phun sạch mền phun phun sạch nó phun gò nơi cái bài trường thuộc trường kề lộ tờ tiền hãy bòn chân chân á ắt cả tha đầy cá sầm đầy chân nâng hơi đây xong này dễ tha cha pu khla chân nôm chẳng rai nơi không xa xa cả nạc lạc phứ mà nó đã chìa mê cha đã thấy nó cứ nôm ở chẳng rai thua về này là bỏ bước xảy ra xảy ra xảy ra bánh chạy ọt bạch thế sự ấy có bước xảy ra sự ấy có bước xảy ra này đôi nửa khá thả trời tệ thơ con bí lì xóm dù là ta miền nửa khá chê xóm mà thái ọt chạy rừng sẽ đạch con bí lì thế sẽ đạch con bí lì bàn đam mọc hơi thả bê đại nửa ấy thơ bọn tiên ấy xem xe nhá complex ở từ cơ sở chun nhom phong nè đặt bể lý nước ban để dây chỉ môi nước bướm sao mai nó than chăng thật bể đại bò đã sát với cọ xà vợ đã bỏ bỏ ăn phơi bón phơi tiền ấy xô mà từ cơ sở đo nhom cả na phong nương ạ non rừng dây chăng đo mưa cha nắng tới giờ từ bài tắc phải chơ các bà chú rốt đo cái lạnh khắc còn bể lý đã xà việc khâu á kịp đâm tha ở tư cổ xó là ở trong phòng, ở tư cổ xó là ở trong phòng mình mến ở tư thuộc tiền bài xây bài xa nó tê vô lệ trong chạy rừng nâng chứ bán á, rừng nâng còn ấy bởi dương chưa dàng nâng á cho hẹt ấy mình vô trạp tam anh à thập anh đã kể xe thay niêng vị xa kha niêng mô lý ca đại phu bon bọc cọp đau sao mà tự thẹn nó mất cô mình chưa tự tam phu ở nơi ngay xa sel pram cham sel bây giờ bứt bọc cọp tới đó là rừng cái này sẽ đánh con phải đi đâm phải nâng hay dùng mà phơi khô rừng sẽ đánh con phải đi đâm tự tiết ôi cô dương ạ nó vuốt mà lại căn căn khu có ba chưa mà lại lượt bông mình bán ôi tự phơi cứ trơ tự ô mình ai đọc bà nó cho à vuốt đó tây tiết để phơi hay xa cứ xa sel pram cham sel bây giờ mấy bạn mà nuông cái thứ nè từ thứ à rừng khâu từ tiệt trong tha khâu hết ấy đặt con biển lý lục đam tha bờ thứ bọn ấy sâu mà tư cửa sâu mà tư cửa sâu sau đây ít tiền vô nhiệt tây năng hào tổ số cái ta hào tổ nhiệt tây giàu à bọn đó đã xa biển lý nông tế đã tới ít tiền vô tiền năng tiền biển lý niềm mà cát xạ sang mắc cát xạ hào tổ chân tử xôm ở phòl này tiền đi xóm rách đó xoa bì lì xôm ở xoa bì lì nâng bán sốc chẩm rào cho mấy mình tư tới ấy mà riết chồng các bà cô các bà chú rục mình muốn khoai mình ấy gì cứ khó hỏi cướp bằng đâm tha bằng nợ thơ bọn ấy á xôm như dưới mùi bước tiết ra rừng năng á xôm mà tư cơ xo lọc xong cả nà phong dạ đó ai đây sẽ đạp bán mà riết bỏ màn thả nó bạn thơ thơ tới nè rồi cha cứ duol thằng chăng hay cứ thơ thơ tại sản phẩm nhóm mình duol chăng ấy khóc kia chẳng bàn nữa căn Phật giáo sanh đôi kia tại duol khóc kia rừng nâng hai bàn chỉ miên chỉ luôn chả chọc ha hay từ sát xa mưa mà đòn tiệt tới đặt con bìa ly nước đầm thảm ấy từ mưa đấy ao chả miên thơ bon tiền rưỡi co son tiền ấy sọc bài giang rớt bàn và xong chỉ luôn mà rồi ông rưỡi co mà pay ông thơ ở xong cái tiền na cái đó complex ở từ cái sol chun cái na phong này bắt đâm à con bị lý bắt đâm chăng đó anh ớt phơi chăng phải không từ sâu ổng bò cò ỏi thuộc bòn sơn sọc bài vàng này nè coi khơi nếp nứt cho môi nắng thôi vì này là bọc rồi bọn tay con thác cho bạn là sai ớt tê rừng nắng cứ chỉ rừng bọc bây này là bỏ dưỡng dừng thơ tơ vì chỉ áp tạ sở nhàn trong ớt áo bỏ bóng chào tê bọn tay trời chạy ở đạch vừa lấy thứ ở trời tạm nấy đáy nửa prách tương lai lúc đặc nòm
đôi chỉ riêng ca câu nơi ai miền và song sốt muôn hai kỳ bẩm vân bẩm bẩm rư có thưa ai căn xa căn ai sức tầm miền tỉnh miền này ốc rung tầng ốc bằng đại dương cứ đơn là tờ sốt tờ bẩm bình ao kê tập bản năng thế ọt vô lòng phí cả tập cách năng phó năng ọt bí ạ tờ này năng phó năng bà chẳng bản năng cho năng.